Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ pon a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ April ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 14, 15. Yoˇhanˬ htaꞈ shu hpeh yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Awˬ yanˇ biˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la pa neˇ peuˬ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ loˬ tehꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hui na g'a tuˬ k'oˆ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve lehˬ, miˬ tcuhˉ cawˬ ve awˬ ti fuiˍ taˍ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi chaw cawˬ ve yoˬ, oˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ beˆ maˍ laˇ maˇ g'a. Nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ leh Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve a shaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, chi ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve tehꞈ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo yehˇ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ k'oˆ ve, chaw G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve chi ve kaꞈ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ shiˍ leh na g'a leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi hk'a shuˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, liꞈ mehˆ laiˉ ceuˬ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ htawˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ ve a shaꞈ liꞈ awˉ k'oˆ cawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve hk'e le, hk'a biˇ hk'a lawꞈ bvuhꞈ taˍ ve hk'e le, oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ mehˆ k'o mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ gaˬ la ve, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha htehꞈ maˇ k'oˆ hpehꞈ ve k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ k'oˆ ve htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ tehꞈ hteˇ yehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ maˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇhanˬ liꞈ leh 23 Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ yehˇ-oˬ. Yoˇhanˬ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ yehˇ leh k'o, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ le. Co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'o, Yoˇhanˬ chaw mawˇ chi le, Kuˇpaˍruˆ coˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ hpeh keu taˍ, hpeh leh htawnˍ hk'aw keu taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, oˇ kaˬ lo coˇ chi awˬ hk'aw lo 12 ha pa, awˬ shiˍ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ nawꞈ ve, chi teˇ pawˆ nawꞈ peuˬ g'a k'awꞈ nawꞈ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ 12 ha pa awˬ shiˍ awˬ veˆ veˆ lo awˬ shiˍ nawꞈ lo ve suhˆ cehˬ teˇ ceuˬ htaꞈ nyi leh, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ k'oˆ ve chi ve kaꞈ zuhˬ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Maˇ peuˬ puiˉ ve teˇ maˬ peuˬ k'o teˇ maˬ laˬ ve, teˇ maˬ peuˬ k'o teˇ maˬ laˬ ve, chi ve htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ tehˆ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ shiˍ teˇ pawˆ nawꞈ peuˬ g'a teˇ pawˆ nawꞈ, teˇ pawˆ nawꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawꞈ loˆ loˆ ve k'oˆ ve hk'e le, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le, G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ yuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ caˇ shehˍ ma hpehꞈ la ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ taˍ ve, chi ve hk'a peu-eˬ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ taˍ ve feu k'ai ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Pawˇluꞈ yehˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yehˇ ve le. Ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ maˇ heˆ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve k'o, chaw yaˇ na g'a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chaw yaˇ na g'a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a yaw piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, Laˇ huˍ geh shaˍsaˍnaˍ ca te la k'oˆ k'o, Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ g'a henˇ ve. Maˇ mvuhˇmiˬ shaˍsaˍnaˍ kanˉ te la k'oˆ lo, maˇ chaw na g'a ve tawˇ hkawˇ g'a yaw, maˇ na g'a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Na g'a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a yehˇ k'o, laꞈ haˉ laꞈ haˉ kaꞈ na g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo ha lehˬ ve bon hkawˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ taˇ tu caˇ, taˇ g'aꞈ caˇ. Juˇ hpfuhˍ taˍ k'awˇ loꞈ k'awˇ taˆ htawˆ leh kaꞈ mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ hkuiˉ nuˆ tcuhˇ ve k'awˇ ceh tzuhꞈ peuˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ca mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ law k'o, vuiˬ hk'aˇ lehˇ hk'aˇ htaꞈ chaw veu laˇ leh chaw hpu mvuhˇ hpu liꞈ hpu htaˇ hpu htaꞈ taˆ leh nawˬ ve hk'aˇ ciˉ pehˍ lo hk'a gaˬ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, a shu teˇ co e chaw mawˇ co e kuˇ taˍ ve laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw, tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ hk'a hawehˬ te leh, Kaˇlaˇ hpu chaw teˇ ceuˬ iˉ mvuhˇ hpawehˇ ve ce leh liꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu cuˇ leh ngaˬ hui Laˇ yaˇ geh laˬ leh bon hkawˇ maˍ laˇ ve k'oˆ ve, chi ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ, ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon yuˬ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui na g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ htaˇ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ na g'a k'o tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ ve liꞈ hpu cawˬ ve k'oˆ ve chi Laˇ huˍ geh lo shaˍsaˍnaˍ leuˉ leh yeˬ tuˬ awˬ pon, Laˇ huˍ ve liꞈ hpu htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ na g'a tuˬ k'oˆ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi awˬ le hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yehˇ taˍ ve le k'o, liꞈ mehˆ ngaˇ mehˆ yehˇ taˍ ve. Liꞈ mehˆ ngaˇ mehˆ chi ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ maˍ leh k'oˆ ve, awˬ yanˇ biˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ loˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve a shaꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn k'awꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ teꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ la ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ ca shehˍ hpaˇ ca shehˍ ma hpehꞈ la ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi chaw yaˇ na g'a tuˬ k'awꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, liꞈ mehˆ ngaˇ mehˆ awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ, awˬ lawn peu teˇ mehˆ lehˬ, salvation tehꞈ k'oˆ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ. Chi ve awˬ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ soteria tehꞈ k'oˆ leh, Latin hkawˇ k'o salva k'oˆ ve htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Soteria k'oˆ maˇ heˆ k'o Latin hkawˇ salva k'oˆ ve chi awˬ salvation k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ la ve. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ le, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi ve chi k'awꞈ chehˇ sha la ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la ve htaꞈ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ceuˬ htaˇ chaw naˬ laiˉ g'aˇ htaꞈ yawˇ gu na-e piˇ ve, yawˇ awˬ bon maˍ ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, gu na-e piˇ ve saˍ naˍ kanˉ chi htaꞈ te htaˇ, gu na-e piˇ ve lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ chehˇ sha la tcuh piˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi hk'e te hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, naˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ daꞈ la tcuh k'oˆ ve chaw yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, chi htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha na-e la tcuh laˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, chaw teˇ g'aˇ ve hk'a biˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw k'awꞈ k'ai gaˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo naˬ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ hk'a shuˍ ehˍ maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ hk'a shuˍ ehˍ ve awˬ hoꞈ ha k'awꞈ loꞈ la ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yehˇ ve, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve chaw k'awꞈ chehˇ sha leh awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la leh, chaw yaˇ hk'a shuˍ ehˍ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai g'a ve, G'uiˬsha piˇ a ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ bon hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ leh yehˇ taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Nyiˇ mehˆ teˇ mehˆ k'o redemption, redemption tehꞈ k'oˆ ve, vuiˬ hk'awꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ ve, awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi yehˇ taˍ ve. Chi ve chaw hk'aˬ hk'e ve a cuˇ leh k'oˆ ve k'o, chi kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve a caˉ daꞈ ve yoˬ. Chi ve chaw yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ yehˇ ve le k'oˆ k'o, chi maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ sho-eˬ k'o shu hpeh k'ai g'a ve cawˬ ve le, shu hpeh ve. Yaꞈ nyi awˬ Russia leh Ukraine bawˆ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Russia chaw htaꞈ Ukraine hpeh g'a ve, Ukraine chaw Russia hpeh g'a ve, maꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ daꞈ chehˇ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, hpeh teˇ paˉ peuˬ teˇ g'aˇ hpeh g'a ve, hpeh g'a ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ htaˇ k'o awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ sho-a ve Jaˍpaˍ lehˬ chi ve chi ve g'a te piˇ ve yoˬ, chi ve chi ve maˇ g'a te k'oˆ leh, awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve naˉ, awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve, shonˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve, shu hpeh k'ai ve htaꞈ k'awꞈ leuˆ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon teˇ ceuˬ ceuˬ g'a piˇ ve. Chi pa taw redemption tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve, chi maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu hpeh k'ai g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ piˇ a ve, piˇ a ve pa taw yawˇ k'awꞈ g'a ponˬ leh a shu chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ la ve. K'o venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve, venˇbaˆ ve hawˉ lo hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve, chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma te venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ laꞈ ka hk'oˆ lo suh-a tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hk'e le yoˬ naˉ. Nawˬ suh k'o venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ ponˬ-e ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve, vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve chi ve awˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw venˇbaˆ g'a ponˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'o vuiˬ hk'awꞈ ve awˬ shiˍ teˇ ceuˬ k'o awˬ ceˬ naˉ, awˬ ceˬ te chehˇ ve htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon hpu g'a piˇ, hpu piˇ peuˬ k'o awˬ ceˬ hk'aw lo ponˬ-e ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ sheˆ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ k'o adoption le, adoption tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve, g'awˆ hu ve, awˬ shiˉ awˬ ka caˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw, yawˇ huiˉ nehˬ cawˬ ve mawˇ jeˬ chi ve htaꞈ awˬ shiˉ awˬ ka hkanˍ caˇ tuˬ awˬ nu ve yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve yaˇ k'aweh hk'a shuˍ cawˬ leh g'awˆ hu ve, yawˇ ve yaˇ shawˍ piˇ ve, yawˇ ve yawˇ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ shiˉ lehˬ yaˇ chi htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a k'o, yaˇ chi awˬ yawˇ paw ve maˇ heˆ. Oˇ yaˇ chi kaꞈ yawˇ awˬ chi nyiˇ g'aˇ geh paw la ve k'o, chi nyiˇ g'aˇ ve yaˇ tehˬ tehˬ hpehꞈ leh, chi nyiˇ g'aˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a caˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ leh, awˬ shiˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ shiˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ shiˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ g'awˆ hu leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve yaˇ maˇ heˆ k'o yawˇ ve awˬ shiˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, yehˬ k'a yaˇ k'awꞈ g'awˆ hu a leh awˬ shiˉ g'a caˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha geh ve mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ shiˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve chi ve kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˇ mehˆ teˇ mehˆ lehˬ, justification tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Justification tehꞈ k'oˆ ve chi, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve chi kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, suhˉ jehˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ chi ve htaꞈ ponˬ piˇ g'a tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, suhˉ jehˬ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ te yaꞈ a ve kaꞈ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ ponˬ piˇ a laˇ k'o, ponˬ e ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo teh taˍ ve pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ hk'a peuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ piˇ peuˬ ve pa taw ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ tehꞈ k'oˆ paˍ chi awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. K'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ chaw suhˉ jehˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la-oˬ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te yaꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ. Chi ve kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ taˍ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ lehˬ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve, reconciliation tehꞈ k'oˆ ve le, reconciliation. K'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chaw, teˇ naꞈ htaˇ maˇ cawˇ, k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chaw, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ pa taw yaꞈ daꞈ leh hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ chehˇ ve, chi htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ k'awꞈ te leh k'awꞈ cawˇ daꞈ htaˇ teˇ maˬ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ. Chi ve htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ daꞈ tuˬ te ve. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ kaˬ lo cawˇ daꞈ tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Awˬ nyi Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 19, 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui k'awꞈ cawˇ daꞈ k'ai ve chi k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chaw htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yehˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, venˇbaˆ hpehꞈ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ g'a k'awꞈ hpehꞈ la ve chi lehˬ, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ chi htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ teˇ hpaˍ na g'a tuˬ loˍ ve pa taw lehˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, chehˇ ha cawˬ sha naˬ ve chaw na e la ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maꞈ bawˆ kuiˬ lo shu hpeh k'ai ve htaꞈ teˇ pawˆ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ piˇ leh k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ ve htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, Yehˬ k'a awˬ hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ kaꞈ, a shu yawˇ ve yaˇ hk'a shuˍ k'awꞈ g'awˆ hu leh awˬ shiˉ awˬ kan piˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˉ lo suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˇ venˇbaˆ g'a ponˬ peuˬ hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ jehˬ cheˆ piˇ ve hk'e le, na g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ kaˬ lo k'awꞈ cawˇ daꞈ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chaw yaˇ geh gaˬ la-oˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui chi ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ tehꞈ mawꞈ k'aw kuˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. G'awˆ hu leh awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ve shawˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Te yaꞈ kuiˬ cawˬ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ ponˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. K'awꞈ cawˇ k'awꞈ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te na g'a k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ha lehˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ chaw cawˬ oˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ tcuh piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ venˇbaˆ te leh awˬ yanˇ maw chehˇ G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai ve htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui co ha g'a teꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ g'a hpehꞈ la ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui te htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ na g'a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh bvuhꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ shiˍ peuˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve ceˇ caˬ hu caˇ ve mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve taˇ kaˍ te ve shaˉ naˆ kanˉ te ve a shaꞈ hu ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui coˇ caˇ leh te yuˬ maˇ g'a htawˇ, ngaˬ hui loˍ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a peuˬ ve k'o, shu htaꞈ haꞈ pehˍ piˇ tuˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ leh awˬ bon htaꞈ shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve chaw mawˇ awˬ poˍ a pi loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ k'oˆ nyi hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ leh daꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh nyi ma teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha na yuˬ puiˉ leh henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ chehˇ ve hpu law shi law, caˇ hk'aˇ dawˬ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve baˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve hkui piˍ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ po ka teˇ ceuˬ yaꞈ nyi nawˬ ca lawˬ chehˇ. Yawˇ po ka teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ kuˬ chehˇ. Nawˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, Jawˇmawˇ po ka te lo, ka te lo. Mvuhˇ yawˇ k'oˆ kaꞈ te shehˍ hpaˇ yoˬ, te shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ tcuh ve hk'e k'ai leh ca te lo, yawˇ k'oˆ te lo, yawˇ k'oˆ kaꞈ te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, yawˇ mawˇ po nawˬ kaꞈ te lo, yawˇ k'oˆ kaꞈ te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ k'oˆ kaꞈ te lo, kaꞈ te lo. Nawˬ ve jeˬ hk'a peu-eˬ htawˇ Yeˍsuˆ shaiˍ piˇ peuˬ yaˇ. Yawˇ k'oˆ kaꞈ te tuˬ te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ kuˬ chehˇ. Teˇ pawˆ htaˇ nawˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hpuˇ baˬ peuˬ. Yawˇ mawˇ awˬ pon kaꞈ te lo, kaꞈ te lo. Ngaˬ hui yawˇ k'oˆ kaꞈ te shehˍ hpaˇ yoˬ, te shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ tcuh ve hk'e k'ai leh ca te lo, yawˇ k'oˆ te lo, yawˇ k'oˆ kaꞈ te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, yawˇ mawˇ po nawˬ kaꞈ te lo, yawˇ k'oˆ kaꞈ te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ k'oˆ kaꞈ te lo, kaꞈ te lo. Yawˇ mawˇ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ peuˬ, yawˇ nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ. Yawˇ k'oˆ kaꞈ te tuˬ te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ kuˬ chehˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon te tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Yawˇ mawˇ awˬ pon kaꞈ te lo, kaꞈ te lo. Ngaˬ hui yawˇ k'oˆ kaꞈ te shehˍ hpaˇ yoˬ, te shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ tcuh ve hk'e k'ai leh ca te lo, yawˇ k'oˆ te lo, yawˇ k'oˆ kaꞈ te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, yawˇ mawˇ po nawˬ kaꞈ te lo, yawˇ k'oˆ kaꞈ te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ k'oˆ